baraaji. Wowlanee lan ko ɗum faalɗo fii Allah. Min ko mi faala ko humugol ma mi ndaara kala leeɓu wonku e ma mi ɓorina gootun gootun, ko ɗum mi faala. Ɗum no ɓuri, ɗum no ɓurani lan. Mi balance, si miɗo sepina, si miɗo sepirma Yalla ɓe kan, mi sepirmata. Tu me connais pas qui je suis. A wiiɗa halki, kono halkaare ko min accante. Tuubani Allah, tuubani on. Min a Allah supprime o vidéo ɗo, fii Allah. Wondi sa accita Allah. Sa accita Allah, mi ɗobba e hoore ma. Sa accita Allah, mi paccita e hoore ma min. Faut pas me toucher. Ko ɗum faalɗo mi waɗu, fii Allah. Mi waɗay kala ko faalɗo, kala ko faalɗo mi waɗu. 300 000 wowɗa mi yoɓo ka. Ah, ko 300 000 o yoɓude. Avant si taw ko jonnuɗaa lan kon fof en fuɗɗitike à zéro. Ɗum ɗon alaa hannde kadi sifirmaami. Si ɗum feƴƴi. Joni yo avance 2 ans ko 6 mois mi woni ka mun taw. Mi wi'i, a wowlay fii 6 mois. Wiye formo. Fii 6 mois. Wiye formo. Joni on 2 ans avance ko 6 mois mon ɗo taw. Ko mi wi'i en fuɗɗitoto. Na wakkili kan publie, yo mi balance. Non, non, hay si on publiaali. Ko condition on fof non. Ah, bo mi gayna. En wallini fii avance, tawa kay. E jooni non, si ɗum ɗon e wallini fii non, supprime vidéo on. Ii, a nanay taho. Ah, supprime mo. Miɗo jogii de ñande dara e ɗo, mi supprimata, ñande dara e ɗa o mi balance. Mi jogoto mo. A yoɓay lan 500 000 par mois kadi. Si tawi ɗa ɗo e hoore condition, si mi innima ya jooɗo haa weeta, ko ya jooɗo haa weeta. Si mi innima ya wowlu haa weeta, ko ya wowlu haa weeta. Min mi wonno mi ferma e hunduko maako. An ko an mi hii loosu manjo kakkitiiɗo. Ɓay a piyay lan, ko ɗum haɗi, miɗo anndi ɗa waawi mi. Loosu maɓɓe heddiiɓe ɓen fof mi buynay ɓe. An non becce maa ɗe no hewte maaro, mi hukkotaako e maa, kono mi heɓi kon beebinira ma. Allah, ɗo anndi kon faala. Acci ani len fi avance ɗi supprime vidéo on. Allah ɓe kan si miɗo itta. A fasata. Le 5, le 5, le 5, le 5, jamaa le 5. Le 5, tous les logements, le 5, venez, venez. Kon, kon. Hannde ko le 5. Le 5, hannde ko le 5. Mi annda. Caltuɗo faamuji. Ɓuri jam baabe. Ko mbuuɗi anndi. Mbuuɗi mon on. Ka galle am. Joganaaki on mbuuɗi dey. He, maayo yiyata ɗo ɗi bunna mun. Si a jonna lan jooni mbuuɗi. Si a jonna lan jooni mbuuɗi an ɗin, mi piyete piggal, mi piyete haa ɓe warbane ka. Ko mi sal findo lan mbuuɗi. Ko njoddi location. Location on to. Ka, ɗo. Location ko galle baabi an. Mi ka, wecceeri gorko ko haa ɗon. Galle baaba, galle baaba. Ko baabi an jeyi ɗo dey. Ko ɗum no woni bu'eeri gorko. Wo min nami ɓiɗɗo mon. Mi tefa ɗin. Awa hannde on hollay lan baabi. Ina sikkude ko coofe mi darniri ɗo. Mais kono woni baabi an kana woni baabi. Min ɗon mi haaja, haaju ɗon to e paɗe leɗɗe. Ndaari ko an kon mi yaha. Ko mon on ɗo? Mbuuɗi an ɗin. Ah, jooni mi yoɓinay woni. Depuis newɗon lan mi janɗo, hannde on ƴanti lan coggu. Kono a hewti jooni yoɓugol loosu. Ɗum noon si ko nokku goo, mais ko galle baabi am yoɓata. Galle baaba mi to, ko wecceeri gorko wolta. Min mi alaa yoɓude coggu. Wa aleykum salam, mbuuɗi an ɗin. Non, kono on anndi ɗum ɗon dey. Voilà. Merci, petit. Jooni non, mi heɓi goreejo o fiyo mi wonto hara ko mi diron ko chambre. Ɗiɗo wonata e nder chambre. Gorko e, ko gorko e debbo woni. E gorko e gorko wonta e chambre. Gasa si mi ɓeyda si ko 50 mille. Gorko e gorko wonta e chambre. Min ni ko debbo. Ɗum ɗon non ɗa waawi adde. Woni kele ma woni ɓeyngu ma. Fof na gootum non, baabi. Ah, a tawa ɓay na an darni ɗo. Merci, petit. Ko kanko e goreejo makko ɓe woni gollirgol wonde ko. Mi wii worɓe ɗiɗo wonata e chambre ɗo. Fof na gootum non. Hombo woni gootum? Si mo addi goreejo makko mo woni gollirgol ko nder suudu, na gootum non. Ɗum fof na ko. Wa aleykum salam, mbuuɗi an ɗi. Ah, ah, e mawɓe taw raaka ɗon, ndaari mbuuɗi ƴetta e mawɓe, ndaara nin ko an kon. On ɗum hawji trop. Ɗawa ende miɗo adda nan ko an kon. Mi nanata, mi faalaaka, mi nanata. Addi mbuuɗi an. Haa nde mi ñawli. Ɗum fof tawraaka. Ɗum ka tawaaka. Ɗum ka tawaaka. Ɗum tawaaka. Ɗum fof tawaaka, mbuuɗi an ɗi. Mawɓe? Mawɓe alaa to, mi ƴoƴaari, addi mbuuɗi an ɗi. Jooni manque 30 mille, kikiɗe. Si miɗo jaɓa yo Allah ɓe kan, mi henndoto haa laaɓa pus. Ɗi jaɓa ɗiɗo haa kikiɗe, fii Allah. Yo Allah fusan. Mbaɗi. Habe, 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 habe. Ari an ko an. Nan on abi ɗo andi si manque e pikini mi watta. Naari mbuuɗi an ɗin. Suɓe ko ɗon, baabi. Honto a wata. On wata yaltinde. Si a yoɓaali ko billahi, si o yoɓaali o waalata ɗo. Hino, hino, hino. Si a yoɓaali a waalata ɗo. Mawɓe no satti fii dey. Parce que ɓe yoɓe de, nagge hoore ɗaggal. Ko birki ɓuri sattude e njanɗe e siman, e fow. Ko ɗum ɓuri sattude. Fam fof fottaaka aduna ɗo ka. Mi ceka. E yolla. Ono haaju mon alaa? Mi haajaaka e enɗan e siɓɓe. Mi yiɗa e famille alaa, min ko mbuuɗi. Ah, wuuɗugol alaa. Ko kon kon. Ko non ko artagol wuyta e mbuuɗi mawɓe. Wallahi ko artan wuyta, na ɗum ɗumanno. Eey, waɗi paɗal. Ɗum satti fiyaama. An e kun silipu ma waɗi paɗal. Silipu soobi. Pantalon silipu, dolokke silipu, kufune silipu, soobi silipu, yewtooɓe silipu. Ah, babi. Way bien fait. Ɗiɗum yaltina. Awa, hannde so yaltini saka no holle lan ko moni babi ma. Jooni habba mi holle. Non, on alaa naatude nder ton. Mi piyaa mi ware. Non, on naatata nder ton. Ma on holle ko moni babi ma. Nana baba e. Oɗo wayla yoɓinde coggu suudu ko galle babi. Nana baba e. Ɗum waawaa marsude. Nana baba e. Miɗo warde ɓiɗɗo ma. Ndaaru. Ko honɗum waɗi? Ko kamɓe mi yoɓay coggu suudu ko galle babi ngam. Hannde ɗo holle lan non on moni babi. Wonaa jalugol en nay peeñe. Mi kellana ma on tati tawa. Ay wonaa peerani wata kella. Awa kelle tati senndima e siinama. Woodi puusi ɗon. O waɗi honɗum? Yew ka po. E o. Babe mi alana on piyun gooto. So inni mi yoɓay coggu suudu, mi wannaali on poson maayo. Hey! Naange bali, ndiyam bali, min miɗo rondi siyowal han ɗum ɗo waɗa. Inno layo yoɓu ɗo. An hay en tiggindira ko kelle. Ay si en tiggindira, kono ko ɗo soodano. Ko buruure feeru ɗon han howtuɗen ɗo. Buruure ni? Hari ko buruure. Ɗon a nawni. Onon hiɗon selli. O yoɓana ɗo fii honɗum? Ko yoɓu fus ne. Ko jelo duwa. 150. Fus ɓe yoɓata. Yes. Yo Allah he. Ko 150. Ko jelo duwa. 150 yo. Jonnay landi. 150 yo. Min mi on seno ɓortana ko goɗɗo fii piiro. Min ko ɗum. A yennay huɗaaɗo tun o ɓorto inna ya fillito. Mi wi ko. Amin ande on hollala mboni babe. Dari. Eey, kan anndi mi, Yuusufa, mi haalanii ma ka. Yo ndaari ko mo suɓaali ko jooɗo ƴimmoda e ñooge. Ɗum fof mi anndaa. Ko ɗum. Ɗum fof tawaaka mbuuɗi an ɗin. Ko jelu mi waawata mi wi 150. Oo ɗoo yoɓa ko o waaloo ɗoo. Logement fof yoɓi. Oo ɗoo non ko honno woniri logement? Ina ɓiɗɗo mon. Ko o gorko. Min na mawɓe am ɓen ne ila. Awa Bijou kay yoɓa coggu suudu ko mon ɗo waalaade dey. Bijou yoɓay kanko kay. O yoɓude lan koy. Wala Bijou yoɓay. On koye hoore lakkere mum bete. Hakkunde mon e Allah. O yaltay ɗo 18 heures, o naata 4 heures. Hakkunde mon e Allah mo yoɓude on. Bijou no yoɓude on ko chambre makko nder ga. Ko fii corporation won ɗon. Ew, ɓe fof maɓɓe ko tatokol mon ɗo. Ah, waɗi reeni. Hey, poussé, hey. Yaade nelan pitta ko ɗiɗi. Babe, hey. Mino saku ma. Hey, hey, dare, dare, dare. Daro. Min, si Allah jonnii ma, ko yaa jogo. Ndaare ko jeli woni. Ndaaru gorko mawɗo noon, mi pasoraade e baafale fii ɓiɗɗo mum. Mi pasi haa mi darni ɗum. Mi annda. Fes na on baabe ngam. Ko bamma ni de ɓayna fii. Na baabe ngam fes ni. Kono si ko no adda yaha bamma kere teni na ɓay mo jooni. Heddoda e mum. Heddoda e mum. Naati. Itti hannde jooni si tawi o yoɓay ƴantee lan min. Oo ɗoo ko intérêt min. Min ton puusanan oo ɗoo e ko boni e ko ñoli. Hiɗon nande? Si tawi ɗo yoɓete, min hiɗon nande. Si ɗo yoɓete, eey. Hey, le 5 yoni, ko an anndi ɓen bare. Le 5 yoni. Jama, le 5. E accital fii Allah, accital fii Allah. Ko ɗum waɗi? S'il te plaît, fii Allah, fii Allah. A créé un problème. Mi darike ɗo, mi sabbike ma, mi ronki. Je suis vraiment désolé, pardon. Fii Allah. Masuye, mi yiɗaa problème ni, fii Allah, wota créé un problème. Jeeji ma. A faami? Mi yiɗaa problème ni ka nder kuuɗo. Min mawɗo goma gadi mo ko naɓɓi raara ko. Mi naatay ko e nder ɗo. Non, non, hannde mi waata naatde nder ɗon. Fii Allah, pardon. 18 ans mi naata e nder ɗo. Eh, Allah giɗo joom faama han kadi. Est-ce que hannde mo woni maka haala? Accitan fii Allah. Min ma mi naata e nder ɗo. Non, a waata naatde toon. Han min mi yiya goɗɗo nena mi naata e nder ɗo. Ko haaju ɓen kiika laaɓi. Ko affaire galle maɓɓe non. Honno wondi on ka nder kuur ɗon? Si na yoɓugol joddi suudu. Tu m'aimes, non? Pardon, ɗa yiɗi lan ka. Non, mais je te demande. Tu m'aimes? A jaabotaako, ɗa yiɗi lan ka, yiɗa lan. Ok, ɗa yiɗani lan ma, a faami. Lan yiɗu ma, je t'aime. Mais ɗo on, mais comprends-moi toi aussi, pardon. Hakkunde ngella, je vais rentrer là-bas. Fais ce que tu veux. Pardon, s'il te plaît, fii Allah. Sur le Saint Coran, je vais rentrer. Laisse ma main, s'il te plaît. Ne me touche pas ta Ko weli warata yo sewɓe, ko weli warata. Ko weli warata yo sewɓe, ko weli warata. Ko weli warata yo fayɓe, ko weli warata. Ko ngama mi haalay mi filo, ko weli. quoi. Ɗi ɗo ɓe wiyata Texana. Ko jama, ko Texana. Si ɗa faalaa yo ɓeynguure maa nden ɓuttu, paykoy maa koy heɓa cellal, hara piiji ɗin fof ko doga e ɓeynguure maa nden, fatigue nanngataa ɓe, ko Texana. E piiji ɗi ɗi hiwɗon ɗo, mo tension, mo diabète, mo typhoïde, mo gastrique, ñaamay ɗi sans problème. Ha, Texana ko corned beef ji ɓuruɗi e moƴƴude. Jamaa Lagine, piiji kesi ka leydi meɗen, ñaameteeji wonduɗi e dakamme, haray ko ɗi corned beef ji ɗi sutiɗon yeeso mooɗon ɗo, ko ñaameteeji ɓurɗi e moƴƴude ka ɓeynguureeji meɗen, ka ittirɗum kooƴe, ka hiraande, moƴƴinaaɗi e nder leydi Italie. Ko hombo woni sabu yo ɗi hewtu ka leydi meɗen ɗo? Ko on noddirteeɗo Lama Ba. On faala humpondirgol e maɓɓe, on yahay Madina École, ma Centre Fulaba. Ñaameteeji wonduɗi e cellal, ɗi aldaa e nawnaare, mo no faala baatayaagal, o dolnoray ɗi corned beef ji. Fii on humpito ko ɓuri nii, on waaway noddugol ɓe o numéro téléphone ɗo, 664 34 00 00. 664 34 00 00. Ko weli warata yo fayɓe, ko weli.